Helo, pnawn da. Croeso i sesiwn adolygu Carlam Cymru. Mae'r sesiwn yma yn canolbwyntio ar Ffiseg TGAU a fydd y gwaith yma gan fi, John Llywelyn, sydd o Ysgol Brynafal. Mae'r sesiwn i bara tua 45 munud a fydd ffocws y sesiwn yma, y prif ffocws ar Ffiseg ar gyfer blwyddyn 11 sy'n eista arholiad TGAU ar gyfer y maes llafur sy'n ymlaen ar y funud, sef 2022. Fydd y sesiwn yn bara 45 munud. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiynau, mae yna ardal cwestiwn ag atab, ni drio ngorau atab chi yn ystod y sesiwn neu ar ôl. Reit, nawr ni gychwyn trwy esbonio sut mae'r sesiwn yma'n gweithio. Mae yna daflenni mynd i gael i atodi gyda'r sesiwn, felly yn ddelfrydol mae'r sesiwn gael ei wneud gan edrych ar taflenni da chi wedi llawrlwytho, ella da chi wedi rhoi ar iPad, ar cyfrifiadur, neu ella bod chi wedi rhoi nhw ar bapur a bod chi eisiau sgwennu ar y papur yma. Felly, dyma ni'r gwaith da ni'n mynd i fod yn edrych ar heddiw. Dwi'n rhannu sgrin fi, bod chi'n gweld bob dim, ac y gobaith wan ydy bod chi'n gweld papur gwyn fan yna, gyda y clawr yma. Felly, mae yna 4 sesiwn, hwn di'r ail sesiwn allan o 4 yn Ffiseg. Mae'r sesiwn gyntaf ag ail yn ffocysu ar cwestiynau sylfaenol, neu dim haen sylfaenol, cwestiynau sylfaenol, ac yna fydd y 2 sesiwn arall yn edrych ar haen uwch. Ella gan i gyfle heddiw yma i gyffwrdd rhai cwestiynau haen uwch, o'r cwestiynau yma yn sylfaenol. Be rhaid ni bwysleisio ydy, mae'r gwaith yma sydd yn sylfaenol ar gyfer pawb. Mae'r haen uwch ar gyfer disgyblion sy'n haen uwch yn unig, ond mae'r cwestiynau sylfaenol yma ar gyfer pawb sy'n eista arholiad Ffiseg, dwbl a triphlyg. Mae bob un o'r pynciau yma yn berthnasol ar gyfer y dwbl a triphlyg. Yn amlwg yn y triphlyg pynciau gwahanol, ychwanegol, fydden ni ddim yn mynd trwy'r topicau yna yn ystod y sesiwn yma, dim ond canolbwyntio ar topicau dwbl yn unig. Reit, so hyd yn hyn, yn y sesiwn gyntaf da ni wedi gael, da ni wedi gweithio trwy hanner y llyfryn yma, a erbyn hyn, da ni ar y rhan o orffan y grymoedd, da ni wedi edrych ar rhan o'r ceir yn symud, a da ni'n gorffan chydig bach o waith am ceir ag egni. Reit, so da ni'n troi i hanner ffordd trwy'r llyfr, a da ni'n edrych ar gwaith ar gyfer pellter stopio, pellter breicio, pellter meddwl. Reit, mae hwn yn marcio hawdd i gael. Mae'r gwaith dysgu yn syml, ond mae'n golygu os mae'r gwaith dysgu yn syml, mae'r atebion yn gorfod bod yn atebion cryf. Felly, dim bod yn ddiog ac ysgrifennu bethau fatha, mae'n newid, ella bod o'n fwy, mae eisiau bod yn hollol glir ar beth sy'n digwydd. So, y ffordd hen o sgrifennu hwn fel hyn, oedd ni eisiau sôn yn sesiwn cynt, mae'n hafaliadau ar slaen ffrynt, dydy hwn ddim yna. A be ydy, mae cyfanswm, sef adio, pellter stopio, yn hafelu pellter meddwl a pellter breicio. Reit, so ni adio'r ddau yma fe gilydd a mae'n gwneud y pellter stopio. I ni ddall beth sy'n digwydd ydy, mae yna rhywbeth yn digwydd tra dyn ni'n dreifio. So mae'n gallu bod yn damwain car, so mae'n gallu bod yn difrifol, ella so gallu bod yn traffic light yn newid lliw i goch. Tra mae'n digwydd, mae gennych chi amser i ymateb. Eich reaction time chi ys amser adweithio chi. Amser. Ond pellter di hwn. So, tra da chi yn eich amser chi yn adweithio, mae'r pellter meddwl yn gallu fod yn newid. Reit, tra da chi yn symud, tra da chi yn meddwl, os da chi'n yn gyflymach, dydy o'n effeithio amser meddwl chi, ond mae'n effeithio pellter meddwl chi. Oherwydd os da chi'n ymateb i rhywbeth mewn o ddeud ti un eiliad, un eiliad, un eiliad, a bod ni'n teithio, dwi'n gwybod, 20 metr bob eiliad, yn yr eiliad yna, da chi wedi teithio 20 metr. Wel, os mae amser ymateb fi fod yn un eiliad dal i fod, a bod fi'n teithio 25 metr bob eiliad, wel, dwi wedi teithio mwy. Tra ni'n meddwl dwi wedi teithio 25 metr. Y pellter sy'n bwysig.
achos y pellter sydd yn deud ni, os ydych chi'n taro wal, taro person, taro rhywbeth, ac a damwain, dyna sy'n bwysig. Felly mae'r pellter meddwl yma, yn edrych fel un, mae'r pellter meddwl yma yn mynd yn fwy efo bianedd. Reit, mae bianedd hefyd yn effeithio pellter breicio, achos mwyaf cyflym ydych chi'n mynd, a noddam byd ydy breicio. Fyddwch chi'n gwybod hyn, os ydych chi'n eistedd beic ac yn mynd yn gyflym, os ydych chi'n gwasgu'r brecs a bod chi'n mynd yn gyflym, mae'n anodd i chi freicio bron i ddim byd. So mae pellter breicio hefyd yn broblem efo bianedd. Reit, so felly, os mae bianedd yn fwy neu llai, mae'n yn fwy neu llai. Wedyn mae'n hawdd. Mae pellter meddwl i wneud efo chi, corff chi, ymenydd chi, a mae pellter breicio i wneud efo'r lôn a'r car. So os dwi wan yn dweud, dwi bod yn yfed alcohol, pellter breicio, dim newid. Pellter meddwl, rhaid chi ddweud fwy neu llai, o fydd pellter meddwl chi yn fwy. Os dwi wedi blino, pellter meddwl fwy, pellter breicio, dim byd. Reit, dyma enghreifftiau yn y clofna hwnna. 6 marc ydy hwn. 6 marc am gael 7 am ddisgrifio'r 1, 2, 3 peth yma. So, nhw'n ni siarad drwyddyn nhw yn lle ysgrifennu nhw lawr. Reit. Bianedd y cerbyd. Diolch yn deud i fyny, diolch yn deud i lawr. So felly, rhaid i chi gymeryd hwn a dweud. Mae'n deud fyma i chi gymeryd un o bob colom a disgrifio fo, a felly byddwch chi weld cwestiwn 6 marc, swn i'n feddwl sy'n nhw'n rhoi 2 farc, 2 farc, 2 farc i chi ar gyfer hwn. So, bianedd y cerbyd, mewn geiriau chi hynna, sy'ch chi'n rhaid dweud, os mae'r bianedd yn uchal, bydd y pellter meddwl yn fwy, a hefyd y pellter breicio yn fwy, sydd yn gwneud y pellter stopio yn fwy. Reit, cyflwr y breicio. Wel, na i ddweud bod y cyflwr y breiciau'n dda. Os mae'r cyflwr yn dda, pellter meddwl ddim yn newid, mae'r pellter breicio yn llai, fydd pellter stopio yn llai. Ella bod y cyflwr y breiciau'n ddrwg, iawn, neu bod ar wyneb y lôn, heol lôn, ar wyneb sal, mae'na rhew yn wyneb beth bynnag, o rwan i ddweud mae'r pellter breicio yn fwy, pellter meddwl ddim yn newid, felly mae cyfanswm pellter stopio yn mynd yn fwy. Alcohol a blinder, o un ffordd mae hwn yn mynd yn de. Os ydych chi wedi blino ni alcohol, mae'n effeithio pellter meddwl chi drwy fynd yn fwy, mae'n cynnig pellter meddwl, dio ddim yn effeithio pellter breicio, ond fysa pellter stopio chi yn fwy. Reit, newydd angos o fel yma, bwysig bod chi'n dysgu fo. Mae'n deitha chi, does o ddim byd yn y tal yn ffrynt, so mae pellter stopio yn hafal pellter meddwl a hafal yn adio efo pellter meddwl a pellter breicio. Jyst atgoffa chi yn y gwaith yma, mae gen i fi'r atebion o flaen fi, a dwi'n athro, felly mae'r gwaith dwi'n yn gyflymach, so bod chi'n neud o ar cyflymder lot llai, fel bod chi'n cael cyfle i atab hein i gorau ydych chi'n gallu, ydych chi ddim eisiau brysio drwyddyn nhw. Dwi'n mynd trwy hwn yn gyflym fel bod fi'n gallu rhoi lot o wybodaeth yn y sesiwn yma. Reit. Graffio. Llinell sydd trwy'r tarddiad trwy dim. Fedrem gweld rhifa call i dynnu allan o fan hyn. Heblaw mae lle rhif lle ola un. Be ydych chi fod i wybod ydy o graff llinell sydd fel hyn. Os mae hwn yn dwblu, mae hwn yn dwblu. So, os mae'r rhif yna yn 5 yma be bynnag ydy o, be bynnag ydy rhif 10, mae fod yn dwbl yr atab yna i fod. Ac os ydych chi'n sbio yn efo yn gweithio allan, mae o fod. Dyna beth yw'r magic am llinell sydd fel hyn. Reit, gasglu marciau ar gyfer unrhyw graff, unrhyw un. Da chi'n gorfod trafod y newid yna, honna, a honna di'r newid yna. Fel arfer, da ni'n dechrau fan ein gwylod, so da ni'n deud, fel arfer, brawddeg generic yn mynd, fel mae hwn yn mynd yn fwy, mae'r un yma yn mynd yn fwy neu mynd yn llai. So yn fanno ni ddechrau efo y brawddeg gyntaf i gael 1 marc, os 2 farc ydi o. So wrth i'r bianedd gynyddu, ac os ydych chi'n hyderus, ydych chi weld o'n syth, os ydych chi ddim, sbiwch arno fo. 5 di hwnna, 10 di hwnna, reit, mae'n yn fwy. Wrth i'r bianedd gynyddu, mae'r pellter meddwl yn cynyddu.
Reit, os mae graff yn edrych fel hyn, da ni'n deud ar gyfradd sydd yn lleihau. Pryn, da ni'n gweld hyn yn weithio yn y graffio fel yma, mae hwn yn un pellter breicio ella. So chi'n deud wrth i benod gynyddu, mae'r pellter breicio yn gynyddu neu beth bynnag, ar gyfradd sydd yn cynyddu. So i chi a fi, yn rhan yma, mae'n mynd yn fwy, ond mae'n mynd yn fwy gymaint yn yma. Ar ôl fama, mae'n mynd yn fwy, ddim yn mynd yn fwy gymaint. Yn fan hyn, mae'n mynd yn fwy lot. Iawn, dyna sy'n chi a fi allan dweud. So yn fama, chi'n syth di hwn. So da chi'n deud, wrth i benod gynyddu, mae'r pellter meddwl gynyddu, ar gyfradd cyson, yn Saesneg at constant rate. Gewch chi ddau farc yn syth os da chi'n ysgrifennu wrth i hwn dwblu, mae llall yn dwblu, mae hwnna yn ddau farc yn syth. Ychwanegwch llinell at y graff ar gyrrwr sydd yn ddeffro, sydd mwy alert. Reit, os mae'n fwy alert, a bod ni yn teithio ar bianedd o 10, bydd y pellter meddwl yn dod yn fwy neu llai. Mwy illa. Llai illa. Wel, os mae'n fwy alert, dwi'n cymeryd neu ar ddeffro, bydd y pellter meddwl yn llai. So, ni'n just pigo dot. Dwi'n just pigo dot o fan hyn. Cymaru efo hwnna. A wedyn, gym ni llinell hollol sydd trwy 0, fel ydych chi gweld yn fan hyn. Mae'r un stori wrth i un dwblu, mae llall yn dwblu. Dyna ddim yn newid. Chi linell sydd yma. Dwi'n mynd i labelu fo fel dwi ddim yn gorfod, achos mae'r papur yn mynd edrych ar ôl hynna i fi. Fel hyn mae graff pellter meddwl a pellter amser a pellter stopio, pellter breicio, pellter meddwl yn edrych fel. So fel da ni'n gweld, ar 0 mae rhywbeth yn digwydd. So mae 3 car A, B, C yn teithio i gyfeiriad goledau traffig. Mae graff eistedd yn dangos sut mae bianedd bob car yn newid ar ôl i gyrrwr weld y traffig yn troi'n goch. So da ni'n gweld o'r dim, da ni yn cario ymlaen symud ar bianedd cyson, da ni'n cario ymlaen symud ar clymdau cyson, symud ar clymdau cyson. Yna da ni'n cychwyn arafu, achos beth sy'n digwydd ydy, da ni yn adweithio fan hyn, adweithio fama, ac yna da ni'n y brecs ymlaen i stopio. A da chi'n gweld yna 3 graff gwahanol, maen nhw'n gorffen ar amser gwahanol. 8, 5, hwnna'n gorffan, just cyn 8 yn fanna. Pa graff sy'n dangos y car sy'n cael ei yrru gan yrrwr blinedig? Reit, mae blinedig yn effeithio pellter breicio ta pellter meddwl. Pellter meddwl. Felly, da ni'n chwilio am pellter meddwl, mae honna a honna yn un peth, mae hon efo pellter meddwl mwy. Iawn, os da chi'n sbio lawr hefyd, o gwaith nath ni edrych ar arwynebedd graff, mae arwynebedd yma yn fwy na arwynebedd, os dwi'n dweud llun bach fel hyn. Iawn, mae hwnna lot o'i cil dydy. So, C. Pa graff sy'n dangos y car a'r teas wedi treulio? Wel, mae hwn wedi efo'r pellter breicio. So, da ni'n gweld fama, mae hwn wedi dechrau breicio fan hyn, mae hwn wedi dechrau breicio fama, mae hwn wedi dechrau breicio fama. So, mae'na gap yma, ni'n chi weld y gap. Chweld y gap yma. Os da chi'n sbio, mae'r gap yma lot mwy. Mae wedi breicio am gyfnod lot hirach yn fan hyn. Os ydych chi ddim yn siŵr bod y llinell yn agos, ydych chi'n gallu gweithio allan, ond os ydych chi'n llinell i lawr, efo premesur oes agora, da ni'n gallu gweld yn glir, dwi'n meddwl bod y pellter breicio yma, neu rhan yma ar gwaith, lot mwy yn A. A felly A ydy'r un lle mae'r teiars ella ddim gystal. Reit, ymlaen i grymoedd. Felly, ella gewch chi hanes yr plymwyr awyr eto. Beth sy'n digwydd ydy, mewn car, pan ydych chi yn teithio ymlaen, mae yna grym gyrru yn gwthio chi ymlaen. Mae'r grym gyrru yma yn achosi chi'n ymlaen, ond beth sy'n digwydd ydy, y fwyaf ymlaen a cyflym ydych chi'n mynd, y fwyaf o gronau aer sy'n taro chi bob eiliad. Mae hyn yn greu grym yn tynnu nôl, weithio bod yn gael yn llusgiad, ond hefyd gwrthiant aer. Mae gwrthiant aer yma yn mynd i fod yn lowr ar y car yma, oherwydd mae'r car eitha mowr os ydych chi'n gweld yr anifaint. Os dwi'n sbio'r car gwylod yma, mae hwn yn torri trwy'r aer o well, mae mwy aerodynamig fel ydych chi'n gweld yma fel un. A mae'n yn golygu fydd hwn efo llai gwrthiant aer i gymharu efo'r siap yma. Ond, cyflym am byd ydych chi'n mynd yn fwy am byd y gwrthiant aer.
Os mae'n 500, mae'n mynd i fyny ac i fyny, iawn, gwrthiant air neu'r drag, mynd i fyny 100, 200, 300, 400, 500, ta maen nhw'n hafal a gwrthwyneb i gilydd, maen nhw'n cydbwysau i gilydd. Pan maen nhw'n cydbwysau i gilydd, dyn nhw'n methu mynd cyflymach am erbynedd cyson. Os ydych chi erbynedd cyson, mae grym cydeffaith chi yn 0, so 500 neu 500, dim. Mae hon yn 500, 200, so mae 300 ymlaen, a mae hon yn 500, 200, a felly 300 am yn ôl. Rhaid ni sylwi, mae bob un o hein yn teithio ffordd yma. Iawn, mae'n bwysig ar gyfer y gwaith yma. Reit, 3 marc, 3 llun, 3 llinell felly. Mae'n deitha chi yma, tyn nhw'r llinell i gysylltu bob diagram a disgrifiant mudiant. So hwn di'r diagram, hein di disgrifiant mudiant, so 3 llinell. Os yna 4 llinell, mae yna minus 1 yn syth. Wrth gwrs, fyddwch chi ddim cael cyfanswm o minus, ond fyddwch chi cael cyfanswm o dim, bod gennych chi atebion cywir. So, da ni'n mynd ymlaen, yn fama, sa ddim grym cydeffaith, ella bod ddim yn symud, ond ella bod erbyn y cyson. Reit, jyst i gael syniad o hyn. Os oes gennych chi grymoedd fel yma, a bod o ddim yn symud, fysa'n gorfod gael rhyw fath o sefyllfa od iawn lle gennych chi injan yn gwthio ymlaen 500, a'r half yn tynnu nôl 500. Iawn, so mae hwn yn anhebygol, cos y 500 na ydy'r gwrthiant air. A felly, mae'n deitha chi am hefyd dangos grym llysgiad. Fedrwch chi ddim gael llysgiad heb rhywbeth yn symud. Felly, dio ddim yn gallu bod yn ddim yn symud, amhosib. Felly, honna ydy bianedd cyson. Reit, mae'r grym gwthio ymlaen, ac mae'n mynd ymlaen, so mae grym cydeffaith ffordd hyn, 300. A mae'n cyflymu, felly, be dyn ni ddeud ydy, so 300 ymlaen, mae'n cyflymu yn fan yna. Mae hwn, efo 300 yn ôl, ond cofiwch ymlaen mae'n mynd. Sbwych ar y saith mewn top yma. So 300 yn ôl, mae'n mynd ymlaen, felly arafu ydy hanes y car ola yma. Reit, mae diagram isod dangos grymoedd llorweddol sy'n gweithred ar y car, sy'n dangos mas o 1200. Reit, di'r hanes yma dwi'n esbonio ddim yn rhan o'r cwestiwn, ond dwi'n bwysig i ni ddeall. Da ni'n gwybod bod y mas yn 1, 2, dim kilogram. Reit, be ydy pwysau y car da, jyst bod ni'n gallu adeiladu mwy sy'n llun yma. Wel, os da ni'n di ffrynt y tanawdadau, sydd lle pwysig iawn yn edrych ar, mae'n deitha ni rhywle faint ydy'r pwysau. Pwysau ydy mas dros y cryfder maes dysgyrchant. Cryfder maes dysgyrchant ydy 10. Felly, mae o'n 1200 dros y 10, 1, 2, dim, Newton. Reit, rheol arall ydy, oherwydd bod y car ddim yn fflotio i fyny ac yn suddo i lawr, mae'r grymoedd yma yn hafal. So, gynnu 1, 2, dim, Newton. Hefyd, os ydych chi eisiau gwybod na dyna di'r grymoedd, oherwydd mae grym cydeffaith yma fod am i lawr. Reit, cyn sôn am y cwestiwn nesaf, dwi'n gweld bod y grymoedd yma ddim yn hafal. Felly, dwi'n gwybod bod o ddim yn teithio ar cyflymder cyson. Mae'r car yn edrych oedd bod o fod i bwyntio ffordd yma. So, felly, mae gen i grym cydeffaith yn pwyntio yr un yn cyfeiriad. Faint ydy'r grym cydeffaith? Wel, mae gennym ni 2500 a 1000, so tîm yma sy'n curo o 1500 Newton. Os da ni'n gweld bod hwnna'n grym cydeffaith a bod y car yn teithio ffordd yna, da ni'n gweld na mudiant ydy cyflymu. Cofiwch na mudiant, motion, dyma di'ch 4 opsiwn chi bob tro. So, unrhyw gwestiwn sy'n amdano mudiant, mae yna 4 opsiwn i chi. Fel arfer 3, oherwydd ddim yn symud, ddim yn atab rhan fwyaf o'r adeg. So, cyflymu, arafu a benedd cyson, dyna di'r 3 peth yma. Mae hwn yn cyflymu, 1500 ydy grym cydeffaith. Cwestiwn fan hyn, be ydy'r grym cydeffaith? Wel, dwi'n newydd allan yn 1500. A be ydy'r mas? Mae'r mas yn mewn kilograms. Byddwch yn ofalus, achos os da chi wedi rwydlan fath o dwi wedi gwneud, wedi sgwennu 12,000, byddwch yn ofalus, os da chi'n sbio nôl, rhywbeth mewn kilograms, mae'n deud fan hyn, na 1200 kilogram ydy hwn. Mae'n greu cyflymiad o 1.25. Reit, mae'r un grymoedd llorweddol gweithred ar car B. Dyma ni'r grymoedd eto, a felly yr un grym cydeffaith. Ysgrifennwch cyflymiad car B. Reit. Os da chi isio,
os ydych chi yn gwybod, ella wrth jyst byd yn meddwl, reit, mae hwn yn drymach, di cyflym yn fod yn fwy ta llai. Os mae'n trymach, fydd y cyflym yn llai. Os mae'n mas dwywaith yn fwy, fydd y cyflymiad dwywaith yn llai, so chi jyst gallu rhannu atab chi, rhannu efo 2, fydd eich atab chi'n syth. Neu ella bod chi wedi gweld hynna, ella di llygadau mathemategol chi ddim yn bigo hynna fyny, a dyna'n problem hynna. So be am wneud y sum eto? So ydych chi'n mynd 1500, rhannu efo dim 1200, ond 2400. A fysa yna'n gwneud dim 0.625, sydd yn hanner eich atab ydych chi wedi gael yn wreiddiol. Reit, wrth mynd yn gyflymach, ydych chi'n taro mwy o gryno aer pob eiliad. Yeah, so you're hitting more air particles per second. So beth sy'n digwydd i'r grym sy'n tynnu chi nôl ydy mae'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Okay? Mae'n cynyddu. Un peth mae eisiau yma, cynyddu. Handi gwybod, nodwch beth sy'n digwydd. Mae'n dweud beth sy'n digwydd, fel arfer mae'n eisiau chi dweud, mynd yn fwy, mynd yn llai, neu ddim yn newid. Reit, pan bod car B yn cyrraedd ben uwchaf, edrychwch ar y llun, dyma sy'n digwydd. Stori fatha plymio'r awyr, ond ar ei ochr. So, gan ni 2500, gan ni 1000, 1000 am y fwy, 1500. Okay. Stori nesaf, rhan stori. Okay. Grym yn genwyr, fan 2500. Okay. Grym cydeffaith fan 1000 yndi. Rwan mae hwnna'n 2000. A wedyn mae grym cydeffaith yn 500, wedyn yn diwedd. Hwna yn 2500. Mae'n 2500 yn grym cydeffaith yn ddim. So dyma mae'n eisiau di hanes o 1, 2, 3. A'r hanes ydy, beth sy'n digwydd ydy, wrth i'r bianedd gynyddu, bianedd mwy, gwrthiant aer mwy, hyd at y gwrthiant aer, hyd at y gwrthiant aer yn hafal i grym gyrru neu y rhif. Dyna sut mae'n cyrraedd bianedd terfynol newydd, neu sori, bianedd ycha newydd. Reit, chydig bach o waith rwan am ser. Mae yna gyfyngiadau wedi bod ar hwn, swn i'n edrych ar hwnna'n gyntaf cyn gael cyfar y cwestiynau, yn edrych ar cyswllt y haul a'r bywyd ser a falle. Ond jyst yn sydyn, chydig bach o bethau. Be gynnwch chi yn canol y cyswllt y haul ni, mae'r haul. Okay? Ac yn y haul yna, neu drws nesau'r haul, be gynnwch chi ydy, gynnwch chi planedau sy'n mynd fel hyn. My very easy method, just speeds up naming planets. Reit, dyma ydy, dyma di'r Saesneg, ond os ydych chi ffeindio ffordd arall, so ddim problem. Mae'r 3 gyntaf, y 4 gyntaf, sori, iawn. Mercher, Gwener, Ddaear a Mawrth, mae hyn yn cerrig, mae nhw'n rocks. Mae Jupiter, Iau a Sadwrn, mae hein yn nwyon, maen nhw'n gases. Mae mor oer wedyn, mae hein yn rhew, cewri rhew, ice giant. Tydi Pluto ddim yn cyswllt haul mwy. Mae dal yna, ond fel planed, o'n cael ei gyfri fel bod o'n planed. Reit, mae hein i gyd yn mynd rownd y haul oherwydd bod y grym disgyrchiant yn tynnu bob dim i canol. Mae mas y haul yn enfawr, felly mae bob dim gael tynnu i canol. Be gyda ni fatha lloeren ydy gyda ni lleiad yn mynd rownd. Mae bob un lloeren arall efo'r un stori lle mae y lloeren yn cael ei ddal gan disgyrchiant y gravity, dyna sy'n dal bob dim. Mae lleiad ni, hwnna ydy'r lloeren naturiol sydd gyda ni. Un sydd gyda ni. Fwyaf ydy planed, fwyaf disgyrchiant sy'n yna, fwyaf mae'n gallu dal ar lleiadau gwahanol. Dyna pam os ydych chi'n dychmygu Jupiter, Saturn, Uranus, mae hein hefo fwy o lleiadau oherwydd bod y disgyrchiant yn fwy. Reit, oherwydd cyfeiriad chi rwan. Os ydych chi eisiau dweud lle ydych chi'n byw wrth ar aliens, os ydych chi'n dweud bod chi'n byw yn Gymru.
Felly bod chi eisiau dweud Prydain, Ewrop, okay? Byddwch chi eisiau dweud ddaear. Iawn, so chi'n cyfeirio chi, chi'n dweud lle chi'n byw, bydd yn y stryd, ydych chi'n dweud pa sir da chi, os da chi'n Caerfyrddin, Gwynedd, beth bynnag. Chi'n dweud Cymru, ydych chi'n dweud y ddaear, a wedyn lle mae'r ddaear yn cyswllt y hael. Reit, mae cyswllt y hael ni wedyn yn rhan o clwstwr o miloedd a miliynau, o ser. Ac enw yr galeuaeth da ni'n byw yn ydy y llwybr llaethog. Neu y Milky Way. A wedyn yn ola, dos am byd mwy na hyn y bydysawd. So gweithio nôl lan, y bydysawd ydy gair amdan bob dim efo'i gilydd. O ran bob dim efo'i gilydd, be gynnach chi ydy, gynnach chi miloedd o galeithau gwahanol. Maen nhw yn ofnadwy o fawr, nhw'n bell wrth ei gilydd, a maen nhw'n symud i ffwrdd wrth ei gilydd i rhai bobl sy'n gwneud gwaith triphlyg. Ac enw'r galeuaeth da ni'n byw yn ydy'r llwybr llaethog. A wedyn, yn y llwybr llaethog, yn rwla, mewn darn bach, mae yna cyswllt y hael ni, lle mae yna cyswllt y hael ni. Ac yn cyswllt y hael ni, mae yna blaned bach o'r enw'r ddaear, a fan'na da ni'n byw, a mae'r lled rhwng da ni. Reit, pam dwi wedi dangos hyn ydy, oherwydd mae lot o fwy yn camgymeriad, efo cwestiwn syml fel hyn i wybod faint o bell i be. Mae'r hael yn hawdd, cos mae'n ffaith i chi. Mae'r hael, y gola ydych chi'n weld rwan, os na ydych chi'n ystafell tywyll efo torch neu y bulb ymlaen, mae unrhyw gola ydych chi weld trwy ffenas wedi cymryd 8 munud i gyrraedd chi. Os fysa'r hael yn ffrwydro rwan, fysa ddim effaith o goleuni am 8 munud. Chos byddai'n amser mae'n gwneud i gyrraedd ni. Ella bod chi'n mynd siŵr o hynna. So byddai'n gorau wneud ydy, da ni'n gorau sbio, reit, pa un o hein ydy agosa? Da chi'n gobeithio'n gwybod na lle ydy agosa. So byddai'n ydy agosa, sef amser lleia. Bydd ail beth agosa? Hael. Reit. Rwan, gen i 2 galeuaeth. Alpha Centauri sy'n seren sy'n y llwybr llaethog, a gen i galeuaeth Andromeda. Da chi fod i'w bod ni'n byw yn y llwybr llaethog, a felly yn agosa, so 2 filiwn neu 4.5. Galeuaeth Andromeda, felly dyn ni'n pella, a fysa hwnna yn mynd i fan yna. Reit, bywyd seren. Ddech chi ffwrdd, jyst i atgoffa hynna'n, o seren melyn. Mae seren melyn yn ehangu i fewn i cawr coch. Pam? Mae masiad hydrogen, mae rhedeg allan hydrogen i helium. Be sy'n digwydd ydy erbyn fama, mae'n cychwyn y masiad newydd o helium i elfennau trymach. Ond ar ôl orffan y hynna, mae wedyn yn disgyn lawr i corach gwyn. Okay? A mae yna diagram i edrych ar i weld beth sy'n digwydd i tymheredd, ond dyna di bywyd seren ni. Mae y masiad yn y seren yma yn gallu mynd i fyny at haear. Ond mae seren ni efo mas mor fach, mae'n anebygol o cyrraedd hynna. Mae yna lot o elfennau yn y bydysawd, a mae egni ni gyd yn dod o'r hael. Mae yna lot o elfennau sy'n bodoli ar y ddaear, a mae egni ni dod o'r hael, ond mae'r egni ddim digon i wneud yr elfennau yna. So dyma'n gwneud llawer o sens, dyma'n llawer o synwyr. Ond, os da ni'n sbio ar y stori yma, mae diagram bloc eistedd dangos life cycle, neu cylchred oes seren llawer mwy. Glas di seren yma. Iawn. Lliw yn dod drwodd yn iawn. Dwi wedi gweld pobl yn neud y cwestiwn yma ac yn methu allan ar y ffaith bod nhw ddim wedi gweld y cwestiwn. Mae'n deud yma, tynnwch llinell o'r enw ar y chwith. Mae'n bwysig bod chi'n dysgu bywyd seren yma. Pan ma'n ni'n sôn amdan sut mae ser ddim yn gallu gwneud digon o egni neu elfennau trymach na haear, mae yna uranium, mae yna aur yn gold, mae hynna'n elfennau sydd yn drymach na haear. O beth sy'n digwydd ydy, cam 1, 2, 3, cam terfynol, seren prif ddilyniant ydy seren arferol, seren ni, lle mae grymoedd yn cydbwyso. Do'n ni at hwnna cwestiwn nesaf. Cam 1. Reit, do'n mynd yn cawr coch, do'n mynd yn gor-gawr coch, super red giant. A wedyn, bang. Dyma lle mae'r egni'n dod o. Mae yna uwch nofa, mae yna gymaint o egni, mae hwn yn rhyddhau digon egni i wneud elfen eraill.
So mewn ffordd, os ydych chi efo rhywbeth fatha aur, platinum, neu rhywbeth fel yna, edrych ar uranium sydd yn mynd trwy mased niwclear, mae hein i gyd yn cael ei wneud allan o ffrwydriad uwchnofa sydd yn basically golygu bod o'n stardust, ydy, so mae aur yn fath o stardust. A'r cam terfynol ydy, os mae'n disgyrchans mor gry, mae'n tynnu hyd yn oed golad rwan, da ni'n galw hynna yn twll du neu black hole yn Saesneg. Reit, 2 grym sy'n na i ddysgu amdan yn y gofod. Mond 2. Grym disgyrchans. Hwna di atab i bob un cwestiwn. Pam bod comet yn orbit, grym disgyrchans. Pam bod Mawrth yn mynd rownd y haul, grym disgyrchans. Pam bod y Lleiad yn mynd rownd y ddaear, disgyrchans. Ond yn y haul, yn y seren, bob un seren, mae yna ymasiad niwclear yn mynd ymlaen. Dim ymholltiad, fatha uranium, ymasiad. Ymasiad ydy, pan mae hydrogen yn dod at ei gilydd, isotopes o hydrogen, mae o'n gwneud helium ag hefyd un neutron. Okay? Ella fysa rhywun sy'n gwneud triffleg a'n gwybod a gallu cydbwyso rai o hein. Hydrogen bob tron 1, 2, a dyn yn fama, mae hwnna'n 4, so bys hwnna'n 3 felly, os dwi'n gywir yma. Dyma ydy ymasiad. Mae ymasiad yn creu grym yn gwthio allan ac enw fo ydy gwasgedd pelydriad. Yn Saesneg, radiation pressure. Fama mae eisiau bod yn ofalus, tydi'r gwasgedd pelydriad ddim yn hafal i'r disgyrchant. Iawn? Ma nhw, ond da ni'n mynd gael deud hynna, da ni'n deud gwrdd nhw'n cydbwyso. Achos mae hafal yn golygu bod y ddau yn yr un cyfeiriad. Tyd nhw'n un cyfeiriad, so da ni'n deud mae'r gwasgedd yn cydbwyso y grym disgyrchant. Yn amlwg, mae'r rhai adegion lle fydd y gwasgedd yn mynd yn fwy na grym disgyrchant, a felly fydd y seren yn ehangu i gorgawr coch neu cawr coch, fatha sydd gyda fi yn fan hyn. Mae yna chdi bach o elfen trifflig yn y cwestiwn nesaf yma, ond dyma, ti'n ei fynd drwy yno. Mae ser prif ddilyniant yn cychwyn egni trwy pawb fod i wybod yr un yma, ymasiad. Ymasiad hydrogen i mewn i be? Wel, be mae hydrogen yn newid i? Wel, 3 peth gyda chi. Ydy hydrogen newid i helium, haearn neu uranium, ateb syml gobeithio ydy helium. Mae elfennau trymach cael ei wneud pan bod y seren yn disgyn i fewn i rhywbeth lot mwy dwys ac ella bod yn ffrwydro. Mae elfennau trymach na hyn yn cynnwys be? Dwi'n yn siŵr, haearn ag uranium yn drymach, so ella un o ddau na di'r ateb. Ond wedyn mae'n dweud gael ei ddefnyddio gynnym ni yn hadweithio'n ymholliad ni. Tydi hwn ddim yn gwaith dwbl, tydi o ddim, ond fyswn ni'n disgwyl rhywun dwbl wybod bod uranium ydy tanwydd niwclear o gwaith blwyddyn 10, ond tydi dwbl ddim yn gorfod gwybod hyn o gwbl, trifflig ydy hwn, so uranium. Fel sy'n bod trifflig yn gwybod na uranium 235 ydy'r isotop. Yr unig rheswm mae gennym ni elfennau trymach na haearn ydy oherwydd bod nhw'n cael ei greu yn ystod ffrwydriad uwchnova, supernova explosion. Reit, i chi wneud seren, iawn, os ydych chi'n gwneud caca, os ydych chi'n blawd a falle does, i wneud seren, ydych chi'n 2 cynhwysydd, 2 ingredients eitha sylfaenol. Okay? Mae'n dod i fyny yn cwestiwn yma, mae'n cwestiwn neis iawn. Os ydych chi'n gwneud papur sylfaenol, mae'n wrth i bodd gofyn hwnnw'n dechrau. Os ydych chi'n gwneud haenewch, mae'n chi wybod hwn fath o cychwyniad esbonio bywyd seren. Be di'r 2 beth ydych chi angen i wneud seren ydy? Llwch, dos yn nwy. Yn gofod, dos am disgyrchiant. Beth sy'n digwydd ydy, mae disgyrchiant hein yn ddigon i beth o at ei gilydd, iawn, ac cychwyn i ffwrdd, maen nhw'n adu at ei gilydd, maen nhw'n rhywbeth yn ei gilydd, os ydych chi, a maen nhw'n ffrwydrad yn fach i greu rhyw fath o seren bach, a dyna sa protostar lle sa seren yn cychwyn. Mae cwestiwn yn gofyn, ydych 2 prif nwy sy'n bresennol ar ôl y glec fawr? Wel, 2 prif nwy sy'n na, rhif 1 a rhif 2. Rhif 1 di hydrogen, rhif 2 di helium. Reit, be di dilyniant y 2 seren yma, ella bod yna fwy na un atab. Yr un gyntaf di hael ni, seren melyn di hael ni, weithiau nodi hwn. Mas bach. Seren mwy masfawr, mae hwn yn mas fwy a mae o'n las. Lliw glas, mae'n boethach hefyd felly. Reit, be mae seren ni am wneud ydy, mae'n mynd i troi fewn i cawr coch. Yna, ar ôl fod yn cawr coch, mae'n mynd i ddisgyn fewn i corach gwyn.
cofio, gwch chi ddefnyddio hein mwy nag unwaith os oes rhaid, so diolch yn dweud dim byd fyna i beidio. Mae ser mwy mawr, neu fwy, wel, pan sy'n ffitio yna, mae'n mynd i cawr coch, neu gawr goch. Diolch i lawr y fanna. Trwy'r lle na, corach brown na, hwnna dyn ser yn sef dechrau hwnna. So felly, uwch nofa. Methu cam, ond jyst dweud, uwch nofa. Os mae'n ffrwyd yn uwch nofa, neith o ddisgyn wedyn i fewn i sera neutron, neu yr opsiwn arall ar ôl, twll lle black hole. Reit, da ni'n mynd i newid y pwnc i pwnc ola ni. So os da chi'n dychmygu, da ni'n sbio wan ar 3 pwnc. Iawn? So 3 pwnc ydy mudiant sy'n 3 llyfr gyntaf, so amdan symud, grymoedd ac egni. Wedyn, so amdan planeda a ser. A wedyn, y 2 llyfr ola ydy ymbyldredd a hanner oes. Reit, so be gynnach chi ydy, gynnach chi 3 ymbyldro, alpha, gamma. Tydi ein ddim yn y trefn dyn ni arfer efo. So be gynnyn ni, gynnyn alpha, beta, gamma, da chi angen gwybod be ydy ystyr y 3 yma. So, dyletswydd chi ydy dysgu be ydy enw arnyn nhw a be ydyn nhw. Alpha a beta yn gronynau, maen nhw'n particles. Iawn? So, yn edrych fel hyn. Okay. Mae gamma yn electromagnetic wave mewn ton. So dychmygwch, os nhw eisiau deitha chi am beth i alpha, ella sy'n ni'n gallu taflud ella rwbwr ata chi, rhywbeth eitha mowr. Os nhw eisiau deitha chi beth i beta, ella sy'n ni'n taflud dan bach o blwtag ata chi, oherwydd y gwahaniaeth ydy, beth i alpha ydy nucleus atom helium. Beta ydy electron cyflym a gamma ydy ton electromagnetic. Reit. Da chi'n gorfod dysgu beth nhw'n ei ddweud wan, so os ydych chi gofio hynna, ewch yn ôl i glwad hynna eto, nucleus helium, electron cyflym, ac electromagnetic wave. Be sy'n bwysig gall ydy, mae'r 3 peth yma, os chi'n dda yn eich cemeg, da chi'n gwybod lle mae'r electrons yn byw, mae'r 3 peth yma yn dod allan o'r canol, y nucleus. Byddwch chi'n gofyn pam, byddwch chi'n gofyn sut, ond yn fama, mae beta, mae gamma ac alpha yn dod allan o'r nucleus, bod yna, dos am electron yn y nucleus, nagos, ond dyna beth sy'n digwydd. Reit, be di pwer treiddio hyn lle mae'n gallu mynd? So, yn y trefn, alpha, beta, gamma ydy'r trefn. Okay? Mae beta, yn ddechrau off alpha, alpha'n rybys dy methu teithio trwy aer. Iawn, so lot o aer neith am teithio trwy ddefo, lle metr o aer neith am teithio. Mae papur yn ddigon i stopio alpha. So, neith alpha, mae stori alpha wedi gorffan. Mae beta yn gallu mynd trwy papur. Ond, aluminium, dy methu mynd trwy aluminium. Okay? 3 cm aluminium eitha trwchus, so no way. Mae gamma yn electromagnetic wave, mae'n ton electromagnetic, a dwi'n mynd rili gwybod pryd mae'n stopio. Ydy o'n stopio yn y led, ta be, dwi'n jyst i ddim eich bach drosodd fel la, oherwydd eich bod nhw'n trio dweud fel bod o'n stopio fan i ddim, ond i fod yn onest, di led ddim yn bwysig. Be sy'n bwysig gwybod ydy y ffeithiau yma. Okay? Lot o'n mynd, reit, alpha, papur, aluminium, beta a led, gamma. Ffordd gorau ddysgu hwn ydy, alpha gael stopio gen papur, aluminium stopio alpha a beta, yr unig beth sy'n mynd trwy aluminium ydy gamma. So, yr unig beth sy'n trwy aluminium ydy gamma. Felly, ni weld cwestiynau ar hyn, wrach ymlaen. Peth arall yn nodi ydy, beth i sefyllfa gweitha i chi fod yn os da chi yn agos i hyn neu'n llymgu hyn. Os da chi'n agos i hyn, yn amlwg yr un gweitha i fod yn agos i ydy gamma, mae gamma lle mynd trwy croen chi a beta hefyd. Ond yr un gweitha i chi fita ydy alpha. Mae yna 2 reswm. Oherwydd os da ni'n rhoi hyn mewn ordor, alpha, beta, gamma, pa'r un sy'n fwyaf ioneiddio ydy'r un yma. Reit, dyma 2 farc am 2 broblem. Os da chi'n bita alpha, mae yna alpha particles mewn smoke detectors yn tu chi. Os da chi'n bita hwnna, un marc am ddweud hwnna sy'n ioneiddio cryfa. Iawn? Ioneiddio cryfa, sy'n lladd celloedd y corff. Ac ail farc am ddweud, mae'n sôn tu fewn y corff, so nath i dianc allan o'r croen chi, mae'n sôn tu fewn, sydd yn broblem. Reit, symud ymlaen yn bylydredd cefndir.
Hwn di ymwybyddiaeth sy'n o'n cwmpas ni trwy'r adag. So nhw'n gallu gofyn cwestiwn 6 marc wrthych chi wrth ofyn chi ddeud be di ystyr ymwybyddiaeth cefndir. So, diolch digon jyst i ddweud pie chart, mae eisiau esbonio be dyn nhw. Reit, be dyn nhw'n syml iawn ydy, mae yna ffynella naturiol, mae yna ffynella artificial yn fan hyn hefyd. Rei artificial sy'n fama di diwydiant niwclear, mae'n isel 1%. Mae pethau eraill i gyd, hyn os mae'n deud adeiladau, mae hynna i gyd, di adeiladau ddim yn naturiol achos da ni'n sôn amdano bricks, ysment a bod dim arall i adeiladu yr adeilad. Reit, creigiau. Cwestiwn yma ydy gwybod y cwestiwn gyntaf. Be di enw'r nwy sy'n rhai? Mae creigiau'n hanner oherwydd mae'n rhyddhau nwy yn reidon gas. Mae reidon yn ei tyrchu, ac os dwi'n methu dianc, mae o'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, a mae'n gallu achosi cancer ar ysgyfaint, felly mae'n bwysig iawn bod chi'n cadw llygad ar lefel y reidon. Byddwch chi edrych ar ardal chi a gweld faint o reidon sy'n yna. Mae ardaloedd fel Comol lawr yn De Lloegr efo nifer reidon uchel, oherwydd gwenithfaen granit ydy lle mae reidon yn dod allan o ran carreg. Reit, cwestiwn, maen nhw'n gofyn hyn, jyst yn siŵr bod chi'n dall eich rhifau chi. Mae'r pie chart yma yn sôn amdan beth sy'n y rŵm. So, yn stafell fi rwan, mae'n 1% o diwydiant niwclear, oherwydd profi arfau, Wylfa Power Station, Trawsfynydd, nwyon o'r aer, meddygol, so mae hwnna'n hefyd yn artificial dydy, mae hwnna'n neud efo MRI machines, offer ma dentist, ysbyta'n defnyddio, bwyd a dŵr, iawn, so bananas, Brazil nuts, sydd wedi tyfu'n Brazil, cos mae tir yn Brazil, a dyn pylydra cosmig, ydych chi wedi wybod hyn bod yn dod o'r gofod. Mae hein i gyd yn gwneud 30 cwrw bob munud yma'n dweud. Mae'n gofyn wrthych chi be ydy y cyfradd ar gyfer creigiau'n unig. Wel, os mae hwn i gyd yn 30, faint di hanner o 15, dim problem gobeithio. Reit, mae Llywodraeth yn dweud, da ni ddim eisiau cynyddu nifer ato wedd yn wlad. Nodwch pam na fyddai hyn yn golygu llawer. Sbiwch ar siart cylch. Os da ni'n dwblu faint o power station sydd yna, o 1% ydi o, felly gwrwch chi ddeud diwydiant niwclear. Yn 1% yn unig. Reit, bach yn fryn o amser, so dyna ni wedi edrych ar hwn wan. Be gyda ni ydy, gyda ni berson yn cerdd i ffwrdd oddi wrth wal. Dyna ni wedi dysgu yn hyn, mae alpha'n cael ei stopio gyn aer neu papur, aluminium stopio beta, ac mae gam yn gallu mynd trwy bob dim bron iawn. So yn fama, mae'n gofyn chi, dim ond un fath o'n blygdod sydd yma. A be ydy o? Wel, mae'n symud 5 cm all the way 100, a mae'r cyfrifiad yn mynd lawr i dim. Reit, 100 di 1 metr, dyna mynd fawr na di. So, os ydych chi 1 metr i ffwrdd wrth y wal, a ydych chi'n canfod dim byd, be felly ydy, beth sydd allan hwn, ydy alpha. Da reswm oes atab ni. Alpha yn cael ei rhwystro, alpha yn cael ei rhwystro gan aer, digon o aer, ie? A wedyn, illa, ffrio mewn ffordd gwrthwyneb, mae beta a gamma yn gallu teithio drwy 100 cm aer dydy. Iawn, mae'n gallu teithio drwy 100 cm o aer. Awgrymwch dwy ffordd o wella hwn. Reit, so fyddwn ni cynyddu'r amser dyn ni'n neud amdan. Lle cyrru bob munud, rydw i'n cyrru bob 10 munud, a fyddwn chi ailadrodd a darganfod cymedr. Jyst i orffan, pwysig, mae'n hoff iawn o ofyn hwn. Mae dotiau lliw gwahanol fan hyn. A maen nhw'n dweud bod hwn di'r niwcleus yn dadfeilio. Pa'r un sy'n nesa? Honna. Mae'n hollol, a beth i'r gair ydy, mae'n random. Dyna pam, doedd ddim yn bosib rhagfynegu pa un sy'n mynd nesa. Mae hyn yn digwydd ar hap. Iawn, ar hap. Iawn, neu random yn Saesneg. Reit, gobeithio bod chi gael fydd o hwnna. Dwi'n meddwl tro nesaf, mi fyddwn ni'n edrych ar mwy topica haen uwch, ar ôl gorffan chydig bach mwy am ymwybyddiaeth ac hanner oes.